Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 8 tarík Ogost 2025, cúkkurbaror hóboror máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolore. Junta militerir toitta sorkaror presidentor mot. Terrorist Mog bagi AA Mondu ar Busidong cóorot Rohingyar gór ar só-sompotti ókkolore lutfat gorér. Terrorist Mog bagi AA r zulumor zoriya 100or uore Rohingya ókkol Naf doriyat máze bácer. HRW r torfóttun riport nelaiyóre arost Israelor sorkarore Amerikar sorkare hás hátiyar diyóre behusuri Folostini ókkolore mara bade ininore bondó goriba. Hóboror kúlasa. Junta militerir sorkare nontún Disembor macot máze Bormat máze bút goriyóre zaibo hoiyé dé ennanor zoriya toitta sorkar banaiyé dé ibar president Min Su, ziba niki Yengumot máze táke héndilla ibar Parkinson's disease óddoni ar kessú demakor biyaramor zoriya Singapur ar Yengumor Junta militerir sorkaror health ministeror torfóttun dabai ocút goriyóre zaileyó héndilla Junta militerir sorkaror health minister Doctor Teng Ching Wing or torfóttun e toitta sorkaror president Min Sure basai nofaré dé ennanot ocántire zahir goriyóre aiccé. Héndilla Junta militeri sorkare toitta bútollai zeggúa niki sorkar banaiyé e ibar president Min Sure presidency zimmadari ennan donor fore héndilla iba asimmit máze ibar mot óiye dé ennanor zoriya héndilla Bormar pablik ókkol ar siyasi goróya dhañi ókkolor torfóttun ferecanir sáñte hoiyóre aiccé dé héndilla e iba moijjé dé ennanot máze Junta militerir sorkaror General Min Aung Hlaing or hát táit fare buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Terrorist Mog bagi AA ye 2023 ar 24ot máze Mondu Busidong cóorore kobza gorónor fore héndilla Mondu Busidongot accíl dé Rohingya ókkolor eçe bútottun obar 1 lakor uore Junta militeri lorair ar terrorist Mog bagi AA ye hás goriyóre Rohingya ókkolor uore becabeci zulum ottásar gorónor zoriya Bangladecot máze refugee boni zaga foijjé dé ei itarar só-sompotti ar gór ókkol héndilla duan ókkol zinnin accíl enninore terrorist Mog bagi AA ye héndilla fara ókkolot máze goliyóre héndilla terrorist Mog bagi AA ye Mondu ar Busidong cóorot héndilla Tihonchong farat, Habi farat, Miyu districtot máze héndilla aró oinno fara ókkolot máze terrorist Mog bagi AA ye goli goliyóre héndilla Rohingyar só-sompotti ar gór ókkolore becabeci lutfat gorédde yó asé. Héndilla ek saidottún terrorist Mog bagi AA ye Rohingyar murubbi ókkol loiyóre terrorist Mog bagi AA re sáñt diyóre zaile Rohingya ókkol Arkanot máze cántir sáñte tái faribó buli hoiyóre hoileyó héndilla arek saidottún zaiyóre terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor só-sompotti ar Rohingya ókkolore héndilla zat forok goriyóre becabeci zulum ottásar gorédde yó asé. Terrorist Mog bagi AA ye Arkan State 17wán townor bútottún 14wán town kobza goijjé lota hás goriyóre Mondu Busidong cóorot máze olfo goriyóre accíl dé Rohingya ókkolor uore Junta militerir sorkare zendilla zulum ottásar goriyóre no za, yáttun aró becabeci zulum ottásar goriyóre aiyér dé ennanor zoriya ar Arkan Stateot máze hána fina loiyóre héndilla ar lora sóra loiyóre becabeci duk tokolif fadde ennanor zoriya héndilla ar terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore sai saire becabeci systematically zulum ottásar goriyóre aiyér dé yíanor zoriya héndilla 100or uore Rohingya ókkol Mondu ar Busidong cóorottún héndilla terrorist Mog bagi AA r zulum ottásar sói no fariyóre Bangladecor Zalia u Island zibá niki Naf doriyat máze asé. Ei íbar ikká gura gura but loiyóre héndilla nizor janore basaibólla, héndilla ar zulum ottasar gorédde énnin basibólla aigiyé dé éçe bútore héndilla ítara aij foijjonto ni Bangladecor e bordaror e saidé foóñsi nofaré héndila Jalia Wave Island zibá asé íbat máde éi ítara aij foijjonto ni asé buli hoiyóre hóborot máde lekíyore aiccé diyó asé. Héndila aró ítararé ebecót máde terrorist Mog bagi AA ye ekzonor fisé 10 lak ar 5 lak héndila thiañ ókkol gunári loiyóre ítararé Bangladecór ikká duñrai diyé dé buli hoiyóre yó hóborot máde lekíyore aiccé diyó asé. Human Rights Watch, HRW torfóttun hás goríyore Folostin ar Israelor zekkán niki mamala asé, ennanot riport nelaiyé dé, ennanot kiliyar bafe hoiyóre aiccé dé héndila Amerikar sorkare Israelor sorkarore hás hátiyar loiyóre héndila hawai jahasor héndila advance training ókkol diyóre zadde enninor có héndila ar Israelor sorkare behosúri Folostin ókkol héndila Gazzat máde miliyon miliyon manúic ókkol hána hái nofariyóre mori zargói dé ar héndila becá beci duk tokolif ar héndila fottí din 50 zon, 60 zon moredde enninore basaiyóre loibollái ar Amerikar sorkare héndila Israelor sorkarore hás hátiyar diya bondó goríbollái HRW riport ennanot máde kiliyar bafe lekíyore aiccé diyó asé. Héndila aró Israelor sorkare Folostinot máde hospitalot, eskulot máde héndila manúic ókkol hánallai entezar gorédde éçe hawai jahasor hámla goríyore giyé dé ennin international law mutafek furafuri genocide goríyore giyé dé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé diyó asé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.